Radio Głos uskrzydla duszę. Żeby było jasne, ja nie chcę żadnego majątku. Więc oddam posiadłość królowi. Dajże mi skończyć. Nie chcę żadnego majątku prócz twojego, Ryszardzie. Tylko tutaj Anielka będzie szczęśliwa. Tak, tak. Liczy się tylko moja córka. Przyrzekaj, że pod przysięgą. Oj, to wszystko tak szybko się dzieje. Chyba głowę tracę. Ryszardzie, powiedz, że odtąd jesteśmy mężem i żoną. A co za tym idzie, twój skromny majątek staje się naszym wspólnym. A twoje dobra, Eleonoro. Oczywiście mi ufasz, prawda? Więc nie martw się o moje dobra. Dobrze, Eleonoro. Z tobą tak słodko się rozmawia. Teraz mój Ryszard da słowo, a jego córka będzie szczęśliwa. Tak. No więc to znaczy, a gdyby tak? Ryszardzie. Powinienem się zastanowić. Jak nie, to nie. Może znajdzie się ktoś, kto zajmie się tym bałaganem i twoim auć. Co się stało? Ugryzłam się w język. Już dobrze. Oczywiście chodziło mi o twoją córeczkę. No cóż, pozostaje mi przystać na twą propozycję. Spiszmy cyrograf. Usiądź i pisz, co następuje. Ja ci podyktuję. Ja, niżej podpisany, wdowiec, biorę sobie poczwórną wdowę Eleonorę za żonę i ustanawiam wspólność majątkową bez nabywania praw do jej dóbr doczesnych. Dóbr doczesnych? Jak to? Ryszardzie, miałbyś sumienie rościć sobie prawo do majątku odziedziczonego po moich czterech byłych mężach? No tak, tak, to znaczy, no nie miałbym sumienia, no oczywiście. Jeszcze data i podpis. Może nie jest delikatna, ale lepsza taka żona niż żadna. Zrobię piękny dwór, o jakim dawno śnię. Nie wzgardzi nikt, ba, nawet król docenić zechce mnie. Jestem wykończona. Koszmar. Zaraz przyprowadzę kogoś, kto zajmie się wami. Oto córka mojego nowego męża. Właśnie złożyliśmy sobie przysięgę, ale biedak musiał wyjechać w ważnych sprawach. Wróci za miesiąc. O ile w ogóle wróci? Anielka, jego córka, będzie nam usługiwała. Mamo, który to już mąż? Widzisz, córko, jakiego mam pecha. Co wyjdę za mąż, to mój wybranek umiera, albo traci zmysły, to też znów ginie bez śladu. Tak mi się jakoś w życiu nie układa. Ej, brzydulo! Przyjdź dwa kubki wody i podaj jedzenie. Słyszysz? Idź rozpal w piecu i przygotuj strawę. Anielko, do twarzy ci z tym. Anielko, czy ona ci przypomina anioła? Nie, przypomina mi Kopciucha. Nazwijmy ją Kopciuchem. Zgoda, to będzie nowe imię Anielki. Cała izba w sadzach. Będziesz do nocy sprzątała. Smieją się z Kopciuszka. A, o, e, o, żarta o
tego nie chować. Ja jestem kimś, nie chcę pracować. Ja nie mam sił, chcę rozkazywać. Córki ma cochy, strają fachy, w nosie mają muchy. Córki ma cochy, strają fachy, straszne z nich leniuchy. A, o, e, o, co to one nie są? A, o, e, o, co to one nie są? Jestem wykończona. Królewicz do żeniaczki gotowy. Zaprasza panny na bal kostiumowy. Strój winny być oryginalny, pomysłowy, a nie jakiś banalny. Słyszeliście? Bal! Córeczki moje będą błyszczały. Ale ja nie mam co na siebie włożyć. Do garderoby. Nawet o tym nie myśl. To nie jest bal dla ciebie. Ty możesz sobie co najwyżej tańczyć z miotłą, żeby ci się nie nudziło. Jak wrócę, mak ma być oddzielony od piasku co do ziarenka. I jeszcze jedno. W przedpokoju jest 17 kompletów pościeli do prania. Pilnuj domu. Pod żadnym pozorem nie wolno schodzić ci do piwnicy. Na schodach rozsypałam mąkę i jak tylko zobaczę twoje ślady, to popamiętasz. Kopciuszek, śmierdziuszek, kopciuszek, śmierdziuszek.
Synu, czemu przed tańcem się wzbraniasz? Ojcze, jakoś do panny żadnej nie mam przekonania. Co? Wszystkie są do niczego? Po prostu nie mają sobie tego czegoś. Nuda, nuda, nuda. A jakiej szukasz? Jaka być powinna? Przy kości czy chuda? Nie chodzi o anturaż ani gabaryty, ale o to, czym zniewalają i co mają sobie kobiety. Może nie być urodziwa, byle była urocza. Inteligentna, charakterna i niebo miała w oczach. I buciki, a na głowie kwietny wianek. Dlaczego nie ma jej na balu? Słudzy, przyprowadźcie mi tę damę. Kim jesteś? Skąd przybywasz? Muzyka, muzyka. Gdzie biegniesz, królowo? Znowu zalewajka? Łe! Słyszysz? Może ojciec twój lubił, ale my nie gustujemy w wiejskich zupach. Królewicz poszukuje panny, która wczoraj na balu zgubiła bucik. Drogie panny, królewicz czeka w karocy. Jeśli się okaże, że tutaj mieszka właścicielka bucika, to on pojawi się w waszych progach. Za duża stopa, panienko. Jak to? Za mała stopa, panienko. Cóż to tak pachnie? To zalewajka. Uwielbiam zalewajkę. Chętnie bym skosztował, ale nie to mi w głowie. Czy to ty zgubiłaś bucik? Tak, o panie. To właśnie ja jestem tą damą, z którą przetańczyłeś większość balu. A ty, czy to nie ty byłaś wczoraj na balu? Te oczy. Ależ panie, to Kopciuszek, służąca. No właśnie, to nie do rajda. Pasuje jak ulał, więc to ty jesteś tą dziewczyną, przy której moje serce chce oszaleć. Królewiczu, szlachetny panie, byłam wczoraj na balu i to ze mną tańczyłeś. Gdy tylko spojrzałem w twoje oczy, wiedziałem, że to ty. Całą noc nie spałem. Oczarowałaś mnie. Te oczy poznałbym na końcu świata. Mam na imię Anielka. Kopciuszek to moje przezwisko, które nadały mi córki macochy. A właśnie, gdzie one są?
uciekły. Słudzy, pojmać mi te nieuczciwe kobiety. Niech pracują jak krety. Mają w grodzie kraka na grzegórzkach, usypać kopiec kopciuszka. Albo w tyńcu. Nie, nie, w tyńcu? Może na zwierzyńcu? Przecież mówię, na zwierzyńcu. Na zwierzyńcu, kobiec na zwierzyńcu. Wyjdziesz za mnie, Anielko? Tak, tak. Głos. Uskrzydla duszę.